Por eso naab'aleb' li saaj anaqwan neke'xik sa' li iglesia. Moko loq'onink ta. Neke'xik jo' jun adorno sa' rochoch li Dios. Ya chunchuukeb' xaqara. Xch'eeb'al lix teléfono. Numsi chaq we li video ancha. Numsi chaq we li foto a'an taawaj. Ut sa' iglesia wan. K'e we xnumero in taawaj chan. Yookeb' chi chatuk sa' iglesia. Yookeb' chi whatsappuk sa' iglesia. Ilok yo sa' Face qawa' herma. Ma loq'onink ta chik a'an? Ma najulak chiru li Dios a'in? K'aru q'e yookat xb'ayb'al aawib' chi xik sa' li templo? Maak'a' q'e yookat. Porque naab'aleb' li kristiaan, hermanos, naq teech'utub' eerib' eli ixchal ink'a' teeseraq'iq. Jarub'eb' li kristiaan anaqwan taawileb' laq'looqeb' chi seraq'ik. Xkoheb' chi utz'ujik, xkoheb' chi xsab'esinkil rochoch li Dios, toj neke'seraq'ik junaq media hora, tatztoqeb' aran, naq tatwulaq sa' xk'atkeb', neke'xkanab' aatinak. Aran nak'utunk naq aatinak chirix li xhermaan yookeb'. Aran nak'utunk naq maawa' raatin li Dios neke'xye. Te'xk'e b'an raj xch'ool chi tzolok chan. Ma tzolok ta chik neke'xb'aan taaye laa'at. Dios ma paab'aat raj a'an. Ma ab'i traj junaj ye. Ya ninse' xaqawa.